İsmail Bey hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi siz yaklaşık 3-4 aydan beri protezi kullanıyorsunuz. Aynen. Benim hatırladığım buraya geldiğinde çok büyük sıkıntılarınız vardı. Size bazı sorular sormak istiyorum. Öncelikle buraya geldiğinizde ne gibi sıkıntılarınız vardı? Ne gibi çözümler aradınız? Önce bundan bahsedeyim. Sonra da protezi kullandıktan sonra neler değişti? Bunları anlatırsınız. Tamam Troll Bey. Troll Bey, ben şöyle söyleyeyim. Buraya gelmeden önce çok huzursuzdum. Yatamıyordum, horluyordum ve çok kötüydüm. Boğulacak hissinden dolayı Aynen öyle. Panik uyumaktan atak korkuyorum geçiriyordum. demiştiniz. Uyku arası uyanıyordum. Eşim de çok rahatsız oluyordu. Çocuklar da hatta odalarında korkup uyanıp geliyorlardı ne oldu diye. Hı hı. Böyle boğulacak gibi bir titremeyle uyanıyordum. Ama şükür size geldikten sonra onlar da hepsinden... Peki buraya gelmeden önce ne gibi çözümler aradınız? Hani size ne gibi öneride bulundular? Vallahi doktora gittim, çok gittim. Hı hı. Maske önerdiler, makine. Ben de onu hiç kullanmak istemedim. Neden kullanmak istemediniz? Size zor mu geldi? Neden geldi? Vallahi zor işte. Takıyorsun ağzına, sürekli ağzına. Daha önce kullananlara sordum. Hı hı. Komşumuz da kullanıyordu. Dedi sürekli ağzına rüzgar üflüyor dedi. Hı hı. Zor dedi. Ben de araştırdım, sizi buldum. Sizi bulduktan da çok memnunum. Neler oldu mesela protezi kullandıktan sonra? Neler değişti? Mesela ev halkı neler diyor sizin için? Ya da siz kendiniz neler hissediyorsunuz? Vallahi ben kendimi çok iyi hissediyorum. Şu an çocuklar da size dua ediyor. Eşim de size dua ediyor. En azından onlar da tedirgin yatmıyorlar. Ben de tedirgin yatmıyorum. Çok rahat yatıyorum. Kullandıktan sonra çok memnunum. Sağ olun, teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.